Topini nilitum dak dipua hitialong jambili thong aking rialong ini tuma nokbe orwell timung akihai alangli labangso apir thipen alangli apran damnang juilo lake ini tum thekdam longlo tapadalong apong aduya hoyalam ki kelake itum arjudu long piglo laben heglong piglo lake lam kimi gali kar bianglong arat lapen ke tim kar bianglong ke chariye tum meghalaya sarkara sota lake chinilo jela aduya hoyalam bena pot apong ladak tomon langno nangki jab itum thekdang lo sarkara chini pamelo kar bianglo autonomous council ke chariye tum chini pamelo sida intentionally la tum piniar ni anta border bang kithir thip anujok e thekthediat bala tum ediat lastu pena posi ini tuma khei mate tuma nokbe oriel timung ke alangli apran ki dam nang pini ili tum chini nangji chumang le pen kar biang bong kachilang silet pena podle oriel timung apran ki dam kali bonda border aduya hoy kithir thip thea joinesi ilitum chomang la ben kar biang bong chetheng kheng dudlo halabang so chetheng kheng ga kapre kali lapuan ke ni tumalong le halapang nang tumalong le kar bia tum bola pan ni tumalong le chumang tum bola pan ni tumalong le para so ka chetheng kheng la so bang so dispute bena posi piniar ni ke oriwel timung inut adawe pinobang alangli aprandam nang jilo alangli phanil tum chikimolo pini ningduglo alangli lase alangli phani tum milur pen itum dhup pen itum alangli phan dak chikimo dun lopini labangso ka chikimo along nitum arnam long ta hirjumi hang pilo oriwel timu akar jong sining hem ringme ki dodun pemejia phansil tum hirjumi hang pilo aben a family tum hantame nitum hirjumi hang pilo bonta kar bianglo autonomous council ke chari tum ke chini vek nangjia bangela halo lapusona ghotona ke laga apong lo ituma kar bia tum ke chitong nang lasi nili tuma hin pen kane kang tum ke tim kar bianglong ke chari tum cm turam rong ha ki haya tum laka adai do binong lapela soang bong pius hajarika ta alanglita adai do lapen ke haladak ayam ituma ya amen koson lo rina terang pi alanglita me adai do lapen ke tim kar bianglong masala ka adai do lo lage athema kidam tangan ningkan da tapadalong ili to makar bia tumhan bang helebena abruiruilo hala suhut pen tim kar bianglong tum kopia podlo amik silok jok kopia podlo tum aduyo hoy kithir thipen border bang mane anu jok bang thir thipen edet ke latumo si etek the bolong te nang tum surrender nun ke ethega tum phan border kirai thega tum phan pape claim nang tum mithana claim na the ki claim thega tumana pape claim long lepu atim kar bianglong songja po tumke kar bianglong arara thengno amme ke charya phan tum batai sir ke batai ke tuma thanang ko konon ke alang tumi thama chama ta tai mene ni tum ing tang pik tim kar bianglong ing tang pik pusa tum chama ta tai mene sita overall itum pini thekdam long lo lake bjp etum ki claim ki dam aja khong kang duk ajoine si inut ada ave pin bang oriel timung bang apran dam nang kok lo lagi lake tim kar bianglo tum se adai lo lagi lake pudak lo lagi lasi nangli tum jong sindon ke bang thuji arni prabjin mela border dispute bang la bang so a problem ang solve the polong te nangli tum cm da kimanji nang tum ang hoi long kang niji ang tum order belo mla tum ta ang hoi long kang niji order belo mp tum ta ang hoi long kang niji order belo la pen msc em tum ta ang hoi long kang niji order belo athe kar biang long rat nangli tum pha la bang so ang hoi long pang ni long ka prekali kheya phan adera phan along ria phan a border phang cherai thip nang ji po joine sinang le tumhan nang pe hai long la bela bang song hoi nang pang ni long sa pini ani nang tum fela long tum claim the dalo une dalo lasi nang le tum mi thang phan chema thanon la ke nang le tum kang tang ang thekali la ke kang dubok ang theklo lage lasi nil tum hin men chundri kang tung la halo kar biang long arat la pen ke
chomang atum angbong thangnat misunderstanding abe dia tangji labangso ghotona oriwal timung ake hai apran ke dam nang jui ke lage karbi laben chumang ke chelang silet ajoine kali lake border ajoine longli ajoine pena joksi alang ya prandam lo lasi nil tum APSLC beng declare lo oriwal timung ke lage karbi nok belo lake tum nok bel lake lalo la pen non nil tung bong agriculture secretary do alang depend rong pia khaita me lamthi si bani na atumi dikhet tapat along ilituma kaching hon oriwal timung ke hai apran ke dam nang jui alam the alangli apran dam jui posinil tum kaduk aweta ning duklo labang son ning duk chipidun sinli tum ladak milur kai ponlo seta milur kai chot ilitum chikimo dun chot ning duk chepaklang nun chot penke ilitum a problem bangke solve dun e ke dam tang komantune arni penlo Meghalaya border non ke tapat long chotche Meghalaya border na problem ke doke mukro long ke ningkan hini baka prang mukro long tali tum chinanga lo chomang tum ta chilo karbi tum ta chinang lo lapen non ta eli tum karbi chinang li lo lasi lake Assam government tum ili tuma phan karbi tuma phan ki chi ke la tum ke thang da kali pusi ili tuma phan thang a important nang pipe pini ili tum theglong lo Assam Chief Minister Himonto Sharma isia tweet talang li tokte isia Facebook post talang li tokte lang polo tangte Assam so siki chilo inut Karbi Anglong West Karbi Anglong a sor siki chilo West Karbi Anglong polo tangte inut border a joine si border dispute a joine si apran ke dam nang lo pu alangli ning duk chipilo pu chot kali lam the isi talangli ang hopen ta bar bela pen isi social media post long talangli pan thek long le pulo tang teli tumla dake thek daglo Assam Chief Minister mate Assam government bangke labangso a border problem bangke kapa solve je phan aning hang he pipon ma plote labangso border a problem ke doke pini penap chot kalilo non oriwal timung ke hai aprandam lo non si sok kerot ke chenglang si sok kerot ji ke non si ke onglang chomang tuma sokta kerot ji dopiklang karbi tuma sokta kerot ji dopiklang haldak taparalong lapen along kaprek Meghalaya border alliance isianta karbi lapen chomang tuma sok kache rot ji dopiklang mohala so sokta cherot lo plotang te ko pia problem tom ke wang pone ko pia kisung ke boy tom ke wang pone karbi tumta non sok men po sok cherot dam po labang so sok kerot damut komalo labang so karbi tuman protection ki pidun po atumi her neli tumla dak taparalong ke dam penal dak arara tum nange thanu na teng plotang te Assam police atuma bangke haladak teplong ang songalong si ahele bangke cepang som chong si hala bangso hele ang som phanke Meghalaya police atum si kompet pusipu pulo tang tela dake thek daglo Assam government ke labangso along le bangke Meghalaya sarkar phan give and take along kachipidun tanglo Meghalaya ar lopinak posi la Assam police atuma bangke amethanga hele ke haladak ilong pang sompet si Meghalaya police atum si labangke guarded lo lapen lapu Karbi Anglong asora phan halapu Meghalaya asora tuma ka ette ka hot bathili pen ke aba hot ka tengkheng hota Assam police atuma bangke rai dunde alang li tungke thang da khang dunde pusipu polo tangte labangso Assam sarkar ke Karbi Anglong la tapat la pen Meghalaya border along leke give and take along pidun elo pusi la ke arona teng bengke theglong pamelo atum yan ke lasi non Karbi Anglong autonomous council ke chari atum tuliram rong hanga sarkar atum Karbi arara phan thana henang nilo thandago jongsi labangso along le Meghalaya phan give and take along pidun tanglo plotangte rara phan thandagot la an lo plotangte alang li tumphan ka protection ji phan Assam police aphan chiki kelo Meghalaya police aphan si chiki rong nangpo athema Meghalaya lo si du kolo plotang telake Meghalaya police atum si hala dak ke dwara da tumanta protection bangke pichurong nang kokpo la penjong si non nili Karbi alam pen le ningje pusita Assam sarkar mate Himonto Biswa Sharma phan kipu kang tunga bangke alang li jong si la Karbi Anglong along le West Karbi Anglong along le jong si Meghalaya phan lapuan pichet give and take along block 1 block 2 along le jong si kipi kang tung plotang te la block 1 block 2 along le pichot nang nelo
ang tonalong le Meghalaya phana ing doi dun rumoha 1969 aning kan tum ke doteng itum dora petpo itum asam long dodun delo laputa kali pulo tangte Assam Sarkar tum itum phan Karbi Anglong asor phan jong sinang rayun elo pulo tangte itum phan autonomous state nang pidenon article 244A pa implement denon nitum ne methang cherai popusi nili Assam Sarkar Himonto Biswa Sarma phan pini labang sob hongjai long penili kapachini kang tung lanwelo to pini da Karbi Anglong adapen ilitum longle phelang asongja po kachisong songja pila pen songja po atum pedapen cuci junje labangso ningduk ning oi kachipaklang pura pini ilitum arnisia phan condolence lo bai ilitum kachikimo karlitang orewel timung alangli ilitum Karbi Anglong along le lapen Meghalaya labangso border mate aduya hoy along alangli mithang along ri long pat khasi lapen Meghalaya atuma phan pithek the pura alangli angthin kachipa the dut pen kachisong du na jok alangli apran damnang juilo labangso pen jok si pini is lapen west Karbi Anglong lapen atok anu Karbi doan sitame pini labangso kachingri ningkiduk pini alangli abangke ilitum longle phelang kachisong apin popo ilitum hok ponsi pini arnisia phan ilitum chuki chuka mamu mate behabe park klematum phan anta dokandaro ana phan sitame pini ningkang samla pen kachidon kachingri ham phang litum chipaklang sinang pu pen jok ilitum isla pen west Karbi Anglong atok anu Karbi anta me ning isipiat pen ilitum pini arnisia phan kulat do anta me ilitum chinghapon lo lasi nilitum non ako non accounting apora hot alangli karlitang orewel timung aphan nokbe pu hokponsi pini kendel mate labang so milur pen alangli labang so pir thelong avedat lo sitame alangli karjong la ke lapen Karbi Anglong arada tumaphan Karbi Anglong along le ke kaita kathe ang se alangli nangwan pilopu labang so alama tipian pensi non milur sitame alang le phan kachikimo pen nilitum labang so deng ponlo lapen an pata me sulangdo Karbi Anglong arat doana phantame chuningri lo kiwang jilang along an sitame longle phelang ilitum bangke inchi sitame bang khe phan pilong le palam la pen pithek the palam la si labang so non kachisong labang so kachisong la ke ilitum non si ke chenglang la pen sulang do Karbi Anglong arat doan phan sitame atok ano ke do Karbi to ban sitame non bang kachirok tok nang jia porlo labang so ilitum tribal areas along non tribal atum phan labang so along le pek thek hepa kachisong abangke pini labang so atumon bang nang jap tang lo lapen duana Karbi sita amek prang tang lo kedam tang Karbi kalilo kedam tang hot arni apora hot asong thak thak ile tu mek jang kle Karbi kalilo non ke mek prang tang lo kachisong avi nang thur tang lo lapen kaphere aning abangke nang pride tang lo pubang se pini arni bangke solang do Karbi Anglong arat long theklong lapen pini labang so ke cerap kacito lake nilitum ake claim ke dam lapu kali nilitum labang so nilitum sike claim lo lapu bang kali dan bonta non ke jutsi nilitum kacuru kang tung bangke solang do Karbi Anglong arat is lapen west Karbi Anglong atok ano ke do Karbi an lapen Karbi ilitum hampang songlong ekija bang pu bang pidoan lapen ladak tekser Karbi atum akachisong apin podo anta mining isi ke do posi pini labang so asai bang ke chun pon lo lapen kachingri ang thek bang ke rat along klang lo lapen rada tumanta me labang so akachi tolong apot si solang do Karbi Anglong aphan suri kebang jilang elitum kari na hoka Karbi le tum makisung setame thurpak pen kachingri pen labang so avi bang elitum bang ke chipe prat lo nang pu bang si nili bang ke solang do Karbi Anglong rada phan pachini gang tung lapen labang so pini elitum labang so asai ke claim along Karbi tum an kachi rap kachi to posi latame kero pijir don lo la halo tang de lage thanjok lo solando Karbi Anglong arat ado an dumanda thanjok lo lage chini lo lapen apor la an emergency ajo kang ting apor pen media tum na chetong don pot media court tum handa prangsi churo lo lasi atumi hala dak nilitum
tapat along pini non ilitum kachikimo nangkok ilitum anok be timung sangho alang li apran ke dam nang adim long ilitum tapat long an humri dam lo holadak kijin so me nai kijin so me nai alamang ke nong ve lo ne penap dik lo ne moidam ta pitang ino ne tang te lo ne lanang deng lo holadak acho mang atum holatum kachi phowe ka tum pen aku warning ki pidun mate chelangot nang tum han la non arpum kachi asaya kachi tangte ma lan senang lang ding chotpo aku ni tume so kachi rot ke bang thulu pan si hada rong ara tum dan nang ni dun lapen haladak lahai alam nang than long same social media along mate anutina mobile long same api Facebook page long tame to dapen an ke thek long lo atimi la son se ganinge rasipi position ganinge nang kok mate la son ganinge ma kopi pasi la tum ganinge hai den ma bote la ke law and order atum lapen administration atum prokhahon atuma kelang pangkre lapen Karbi Anglong tim Karbi Anglong chief Tulram Long hang ke hai alang litum leadership a felar lo pusi niltum Karbi lo chali asong lapen dak pini kse aisa arwai lapen chelang rapeda song atum pen niltum pini ladak labangso government abhan pini ladak ajai mek pen niltum alang litum felar lo pensi alang litum han adai dolo alang lun adai do pusi arbok pon lo laben isi tihek ben ako isi alam the bang holadak ilitum pini cikimu jok loi bolo labang so akorte bhan cikimu nang ni dei bolo administration atum prohahon atum ituma haladak kido tapat long kido Karbi akhai bhan hatum ge chisong dun ni bhan si bori lo ka chisong dun na pa chisong long le hala safeguard pen si alang tum han bangke ako hola tum aphan nasi hala chomang tum si rap sep dun thurong itu mamuni tuman mangke lutup lo lapen ako haladak border long sikidu nainga police atum Assam police atum border long sikidu nainga di mangke bodo desi dak ke badim long ansi bang doyo ha border long ando de media korte ba solang do Karbi Anglong rat atum ta kahumri da matum do organization da kahumri am do theklogi halada kodak si police doneng ma kodak si government atum chilang doneng ma halabang chilang dun de pin lasi non latimung sangho alo penap ke komane Karbi komane ateronda melo komane terang da melo komane anse da me ko pholipo administration atum jong si sodak pen haladak non mat la so sayang deng che protect je phanong sa sayang deng de lipudang de ako langoi nong ajolo ne jelo ne phelo ne ame kyang hot be athe hadak bang chomang atum ke rong thom si bang ke aitek unity bansi hadak ke Karbi rong welo tapat atum ge tapat erong vet phan la hidi gaching hon ma hidi asok na che roda joini ben si sor khotna lo mati la hidi ajo adung ajo ke do atapara sor to mangke laget kompi la si hala tum nong velo ne nong dablo ne la tum apran dam jui phan phere me yang deng sidu la si hola dak yong akit la so kisung men joi bolot jok neng boleh bote ning duk cepak lang nang bolo Asama chief minister pini piposi Himanto Biswa Sarma ke hai pini la so aputha kalam incident alam pot alang li aning alam mate alang tum sarkar ben isonba ka step ke deng bu non ana nili tum ke theklong le da ko bol alang li non anda alang la so sayang deng step ke deng alam paklang ke da mate already Karbi Anglong along le na holo pugen nang chojor pi lo tapat la pen khirmi la pen ke lang honjar la pen ke umla bher hopuna ke nang jor pi lo alang homosti hola Jalukbari homosti Meghalaya long le adak mesen a building a flat do adak lodge do hotel do 5-star hotel ason dami hotel adak alang homosti ka puri dim long holo pubang ge give lot te ka bang ge la puitum Karbi Anglong long le tong nang pipi dun no ma la tong do joy ma la sinon mang erara tum jong bom lu athe jongje jo upai masih avilu system masih theklong dak la logic si long le buang protect bibe social media long theklong thai po hala ja long ara long kaninge tum lake police prokhakon atum dak pilo pu lake Meghalaya long le pusi kamandu inut bahini tum kaninge la soting le pu dang de lake already Karbi Anglong long leke hopu nangcho jor pidun de long ke hala Himanto Biswa Sarma homosti Jalukbari hala bangke alang chu en lo alang chu en sing ke lapui tum han mang amuni han mang ke
theng sita lang nunding chok sita lang nunding areng leso thuak thuplin apran len de sita lang nunding kelalo mothe radang no public kuri hai he je jor et lo ubang hai longle cho jor et lo ubang public kuri hai chot lo lan vel lasi government of felar lo tim Karbi Anglong lapen Himanto Biswa Sarma lapen BJP sarkar ake felar ke lalo la government na tumse felar lo busini tum Karbi lo charli asong ben ke jondak la tuma felar jone la tumse adai che nei akola permanent solution mangwe tik bang ke mate akola ili tuma korte nona pran ke dam jui alangli bhan akemang mate hala daga rongara akemang tapat lapen border permanent solution pipeti ke Karbi lo charli asong ben ke mo nilitum cisik pen democratic way pen democratic arona teng pen nilitum baidho che songnang kok pobesi pini ladak pensi waidak larsa pen pachini don la piposi chetong nangkok ma armung kalitang alangli luwer timung apha kachikimo sai kedeng ilitum kachikimo sai kedeng long piposi nanglitum han nilitum Karbi Anglong arat atok ano kedo Karbi do an hase pachini nangkok ma putangte ilitum long asongja po alangli luwer timung aduya hoy long longle phelang along chilong nangji cerai kom nangji pu labang so karja pen pini ani pran mui kedam nang lake ining duk pik hangjang ining oi pik hangjang piposi batai ave itum Karbi itum kithi ke amuluk ke ongaret ma putangte itum tim Karbi Anglong kacari atum alang litum ke claim kedam ke chok chia joine lasi ilitum Karbi akhai tum pran mui kedam nangaret lo lasi Karbi Anglong arat ke doan kawe anak Karbi atok anu ke do Karbi kedoan kawe anak Karbi tum same ningi sivet intini sivet cethabra non kikibom BJP sarkar phan kupuson si ke parem ji phan ini tum kaike same ining sivet eklai vet dora alang li tum han ki parem mi bhasi tum bor inang po pipot ma pulutangte piniarni ining duk pikhangjang ining oi pikhangjang alang li tum ke claim kedam mesen sante non son li tum songja pi atum pran mui dam nang ne ili tum sung nang ne ho nang ne kupi pon ma nang li tum nang li mek kawe so nang li no kang thong so nang li tum cheplang det nang li no kang thong so nang li tum cheplang det nang li tum han li tum nang jong jeta nang jong nang khok nang li tum Karbi Anglong asi ye matum nang li tum ke claim kedam jong si mesen potangte piniani labang so kisung da phofetet je porlo nang li tum ke claim kedam piniani adoya hoy long tum charge up thip thek thep posi piniani akisung e phonang kok lo lasi ning duk pe khangjang ning oi pe khangjang lapang ke dak ili tum long songja po songja pi lapang ke itum long nang chutong don ana tum same alang li tum han same nang tum amises ku pi amises si Karbi Anglong rat han pi jima nang li tum hin pen arju poni tha nili ke lamen ngi ta thek o e ining kiduk gachpaklang phanchot same kaike same soluk sodak atomon lok senang kejap pulotang te kupuson lo mekri meklang lok si kedonang pulotang te tim Karbi Anglong kecari atuman angli tum jongsi kelang pon non pason thak pulotang te nili tum kuson sin angli tum pan Karbi Anglong long arleng kithe do putanang ke hokang tum pon nang tum arleng kithe tum le ke claim kedam kengkam chujor pon pa me pumi pulotang te nili tum khang chini ne tum kuson sin tum ke nang ke claim thek pon nang ke dam thek pon lasi Karbi Anglong arat tum ta nili tum hin pani puji pangke ining sivet ingthini sivet eklai vet dora alang li tum han same claim thek thek pudang te arpu pene pa sunji phanle CM ang hoi phanta CM ang hoi pene pa sunji phanle kaduk ka ve Karbi Anglong ara tum ta matha nang po lapuan melo ni lo lasi nilitum songben pungtung komane politics pathunoi komane BJP Congress do claim oi komane pine party claim oi hola nitum interfere unde sani tum hamphang song tum ning matha bangke kaita border encroachment na putha ke kaita solution bangke mesen nai laben suluk suda ka bangke kaike ta video nai non ili tum dak di photo kok si joy ke ili tum ke dak di phuke thang ki tum akidu ka kisung phophe same border do from Karbi tum lapana kisung lo alang tum jo pidap kicho ki junta anti ave ame ke jangan ta lang tum kaike ta ka feriang bong sedo labal lason ke koson lo lasi Karbi la leadership mate non kachari bom BJP government tum tame matha nai la Karbi Anglong Autonomous Council lapen state government lapen Meghalaya government latum triparty tok dosi border resolution prabjin ben ki wanje phan nilitum song hin ben me chuning ri lo lapen jongsi labang so suluk sojak do bom lang bolo tangte nilitum same legal step ang enang kokpo violent kali non violent so nilitum chisong nang kokpo
kongma Cikimo nang kongma lake Karbi Anglong pen Meghalaya border long ilituma korte owel timung bang arideng aprandam jui laso posi nitum ningduk pik lasi la alangli itu atma antipen gidon thegi fan nitum arnam adom pilo lepen alang lita arnam arni plang tang pot lasi nitum fan hirjumi pitekanang po penitum EPSLC tum kemang an akamta nang pacun pipo posi nitum choning rilo lepen ke non alang li aprang ke dam nang lagi BJP government dungi cari ki chokche polo ate pima border da latum rai thek thedet da ke dispura wepin diru Karbi Anglong Meghalaya border ke dispute ave da ke permanent pillar do pe natural boundary do ko pita latum hala Assam government jitu achipini Congress songma phe chong thui la Biswa Sharma give and take policy alampen tasi laso bangke chokche ritumai krokre give and take policy bangke kita da rat chedon thik tasi la Biswa Sharma bangke chong thui Congress sangma phan lasi alang di nu chief minister ke lati chichini nang polo lai an ki chong thui alang li kupi pasi alang li ludun relo Himanta Biswa Sharma lo inu chief minister bangke alap matha nahi rat phan matha nahi ate tribal hian ke peaceful ke do nahi mati chibhong chingche ke beda nahi ate chomang pen Karbi korte aprang meta lasi nonputa itum chibhong na ne na tum la bangalam arjuna ne non ke BJP RSS bongosena alam kar jupe na tum Karbi phanang ke tek lasi laso bang ini tum condemn lo lasi mononphi border long laso na ghotona beda nangi lasi ini tum pachini dak lo mononphi laso na ghotona dober pute lake Karbi Anglong ma ke kaching thura beda pu lasi dadak law and order tum laso action ene nai kuma se afran karmun ma la wel timung phan lasi la wel timung phan khoti puron ta 30 lakh tangka pinangi lapenge wel timung amen pa hada English school kim pinangi tapadalong lapenge haladak tuar pe netas permanent black topping tuar selam pinang po putineli choniri kadom